Assalamualaikum Patarniti. Jangan lupa like dan subscribe channel Nagari Kito YPTC Media. Wassalam. Selamat datang Bawang Merah. Takalo ambo kamaramba di ladang urang foto marapa baringin patah tatipo takalo ambo kamanyamba lakta suruh joninya mama di hadapan bapasamu 10 jarinan kami susun apun afka orang banyak aka kurang pandape balun menggiga badan di bawah taga ramo-ramo tabang malayang kamu tutanga indah caronyo alang kapalang lah tibo di tangan tanga tibo di lingkuang urangan rape buruang sinuri menari-nari di ate pemata siriah galak pinang menari mencari carono nan lah datang pinang sadiki minta digato siriah sacabiak kita dikunyah sambiakan rokok pamenang tangan tarantam tali di bawah janjang elok diambil pangobek sikit kok dirantang namuah panjang elok dipunta nyakno singkit putiah kape dapet dilihat putiah hati tabahan dadan sekian samah dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam lalu di sulam sari saratu jubah di kurnia me